Pini labangso neli pherangke amei kephan nangkok aphuthak neli thik pen pachini ponpo. Kedamtang neli no October chiklo 29 arni, Shonibar arni lo, apor abangke porphai bai 19 minute 23 apor neli social media along mate Facebook along kipi pon do isi. Neli ke data kipi pon mate kapaklang pon aphuthak neli thik pen non pachini pon thupo. Neli hadak ketok pon ateng putangte Nijang Karbi Anglong kaparlo Dongka Revenue Circle along jasemet Rongkhang Mojadar longle amedu kitu lapen land patta anam council pen kapirim toi ateng pen kali aninghang aling si kiro pu lapuson neli hadak ketok pon do lapen la-an chot ta kali, lo kacharli osomar jasemet keduk det keboi det atum aphan kelang dam pen neli theklong si laso ateng pen tok ponsi halahai along sitame anam anum ke-en lapu alangli ka-eri dun mate ongdung ongdung kirun kere ketheklong ateng pen theklong si dak neli mahapso ketok pon do. Laso ateng pen neli kachini dam ateng putangte, dak ketok pon along abangke amen ta sung dak de, Mojadar komat amen ta neli paklang pon dak de lapen la-an chot ta kali neli tok pon along abangke neli ahokpet alangliphan ketok pameji putangte neli alangphan interview ta alangliphan endam lang mate interview alang along pen long nanglang pusi neli pini arni anta news channel along mate prekjam lapen neli keklem vek a-channel along, ka-channel, a-news along lapen 365 News India lahai sitame neli non maki pini arni ma non maki neli pi pon longle. Bonsitame non pini arni an abangke neli nangcheklang nangkok alamthe abang lapuson helo. Kedamtang laso chiklo lo, labangso chiklo November 1 arni, dak non rong keba, Rongkhang Mojadar, Ronjit Ronghang alangli press meet phasi alangli hem amethang hem amat along press meet phasi, Malong News lapen News Plus, NKTV lapen Assam Talk lapen Birta Live do, Hamena Birta, anpen dak the Karbi Daily News pu la do-ove a-news along, local channel along la keklang si ke-ongje thek pon long ateng ke, la sala dak alangli kipudam ateng pen neliphan nangkejong ateng mate nang encounter ateng pen putangte, lahai alangli council pen kapirim toi ateng pensi neli rungbom pu nangtum sitame kadokave la alangli pherangke amei kepha pon along nangtum thek pon longlo. La-an chot ta kali alangli hadak kipudam abangke council nangkeparung toi ateng amedu ateng pensi rungbom. Neli ninghang aling pen ke neli rung ponpik pu alangli dak chipu pon ateng pen neliphan nikep angbong neliphan apor nangpisi labangso angthek neliphan nangpeklang nangji pu neliphan apor nangpilo, jongsi nangpipe putangte alangli law and order aron ateng pensi alangli klem dam ponji pusi dak alangliphan pachini ponlo, mate neliphan sitame nangpachini ponlo. Lasi labangso aphuthak alangli rat ahongjai along van apotsi alangliphan neli puthot lamvoi pi nangkokpo. Alangli kachipudam ateng mate hadak chiparokap nangkokpo, hadak alangli klemkle pusi alangli chijong pon bonsitame neli pini an ke alangliphan rat ahongjai along alangliphan ahok, alangli ko-ansi klem kedam, ko-ansi kimi kangjang ma, ahok kali kalang aphuthak pini rat ahongjai along la local channel pen chenglo, prekjam a-channel along sitame neli paper song ponji. Alangliphan a-proof neli along do, ong-o neli along. Kata alangli nangkehang ateng apor ma mate a-proof neli along do, lasi pini neli alangliphan labangso a-proof mate Karbi Anglong kadokave adang aphan anchot ta kali prekjam adim sitame laso a-proof abang neli paklang ponpo. Lapen neli along kedo-an a-proof ke neli pi pon thai thai tahai, sitame neli alangliphan pini an a-proof neli pi ponpo. Lapen neli kipudamji abang lapu helo, alangliphan neli kipudamji abang lapulo, alangli klemkle pu pen neli hai a-proof a-video pithai pen alangliphan apen Karbi Anglong Autonomous Council jasemet la Revenue EM Amarsing Tisso lo, alangli labangso aphuthak alangliphan kopisi kangsai ponji ma, lake alanglisi, alangli nongsak pudunlo. Lapen sitame neli alangliphan isi ba action enpo, further pen ya step dengpo pusi neli ahin pen sitame apor mate chonghonglo. Lasi alangli non neli pudamji ke padusi abangke alangli Mojadar Ronjit Ronghang neliphan nangkipu a-proof ke nangpi thilo apot pini ke neli a-proof paklang ponpo lapen lo kacharli osomar aphan alangli income certificate, cash kabonai aphan alangli poisa en-e puta alangli poisa enpon nangthi neli along amun ta do parjapji neli, sitame neli pini abang alangtum aphan hang hedelo, neli jungtung step arjaplo lapen alangli kedamtang keklem ke alangli lapuson helo, neliphan pachini pon number one. Longle la land patta kedotang atum jasemet. Re land la medu Pidet aphi alanglitum rongso atum ke ilitum ason mesen sen kachibi adim mesen avepo, pen thap pethot ason tang ke pechok pechak lapuson po. Laso receipt ingbo chok aphi lote alangli hadak alang along damthulo putangte alangli reprocess si klem nangji pu laso abang ke neli kemanghu do lapen nanglitum sitame manghuji. Say for example, pe roi chot, tailor atum lahai machine along ta pe nelitum choi order damlo putangte, order pilo putangte hadak bang receipt nangpidunji. Anke latum kopi abang ke alangtum carbon pen kopi abang ke alangtum nangchibikok. Dokok le kosonsi lake Karbi Anglong Autonomous Council lake thidung. A-office lake kachari. A-office pini along le alangli receipt juntu la kabonai vek abangphu atum la patta bonai receipt kangbodet abangphu atum along ingbodet putang chehang lamo putangte alangli kosonsi receipt ave te klem khilo kecheng pen klem nang laso process pu. Konai ingbo pensi kachinilo. Alangliphan abang ne number one question arjupo. Number two ne pudamji. Alangli poisa hangpo hadak receipt along ketokpo, 600. Ako dothulang ne paklangpo. 27 rupees ketok ado. 27 rupees toklo hadak receipt along ke alangli ke-en 6000. Konat pensi laso poisa ke-en longlo laso alangli. Pote council keleve ke receipt along 6 rupees putangte others ke laso poisa ke alangli pocket lo ma kedam ke. Lapen neli pudamji lake alangli pocket si kecho, lasi lake council aphan Niju Kirungpi binong abangphu kali pusi neli ahin pen jongjong alangphan jongdak neli paklangpo. Lapen hala 600 adim ta alangli 600 konat pensi ke-enlo. Lasi laso alam aphuthak apot neli kadokave aporman neli paklangponji. Lapen pini neli paklangpon anchot neli ingtonkokji pule neli kadang kali further neli ko step dengponbomji. Laso aphuthak abang ke neli ta alangliphan council pen labangso action envek nangji puke neli pini neli jongjong pen kachiningri pon do lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan ta labangso alam neli pachini longlo. Lapen puthot laso alam ako ahokpet kapaklang ponthu aphan neli penap pen ako mate, kengkang kachivar pon ni pon kachivar ponthu aphansi neli chesik pon tang. So, ahin si pihoi anta comments alangliphan ongdung, comments dak pen alangtum aporman longpon. Bonsitame neli nini arnisi, atumi dik pen neli laso apot, page abang neli private si bikoklo, sitame neli laso apot pini pen ako puthot neli ingpu ponthuji. Ongdung atum ke chi-delete pet pusi neliphan amat tahai, sitame laso apot neli ako pini pen ingpu ponthupo. Comments along ke bang an thadang atum ongdung atum neli langpon tame. Neli Facebook account lake Kelvin Terang Rongchechu pusi neli si bipon. Lasi laso profile along atum check lo tang tin sitame longponji, ta comments along pen atum kethek pon long atum ta kephotang abangphu atum pen ta dak penang an poisa kedam kepinang kepinang ne aphuthak hadak chepaklang pon do. Lasi dak nangtum hadak sitame nangtum langpon tang. Ronjit Ronghang si puri po, itum meso andar si puri. So Lenghai aphuthak apot nangli koson son pu ha? Lalo, non dongkal itum along le, dibika do. Dak ho. Patta, mane, kechulai aphan khajana pinai pu mati di. Akimi patta ulai pun support yang bang kachibak ko lapu nephan 1.5 bigha, akreng abang pu nephan 1.5 bigha nangpinai pulo he. Amatsi laso aphan khajana pinai pulo. Amatsi la khajana pinai amen ke ne akreng Deramo do amen. Anke khajana isi abang aphan la Dimasa pen Karbi kechibong ho de. Laso ne chingbo de lo khajana isi ke. Amatsi ne bang pudamlo. Khajana isi ke halaso abang chingbo de lo ko. Nang komantu pensi, kene, lo koma, alang kitu he. Koma, kulo, 2016 pen bo. Kalang, kalang, kalang. Alang chu he. Kalang, kalang. Bang. Ne kebang 2000 pikang lo. Ne kebang ko nang, 1000 tum, 1000 bang, bang khajana, noi to. Pulo he. Bang, bang kre man ne kebang 2000 pikang lo. Man pikang kok lo. Man ne pas nang keto lo. Dako nang dam ha. Khajana ari si nang piko tang. Ne bang ne kangsam dam lo he. Amat alam hisap lo pan am, pan am. Komat hisap lo aphan 2000 aphi, 4600. Mane 6600 lo bo. 6600 lo. Mane mang matha lo khajana along tok lo bo na pulo he. Khajana isi pulo. Mane haso ani kangsam apor men ta langle detlo. Amat hem vanglo chelanglo. Kopan lo. 727 toka. Ketok thu. Khajana receipt along ketok. Pulote receipt along bang ke suri si le de lo he. Avedetlo, amatsi ne bang ta aphi kelang pemlo o, le koson lason ke ho pun dalang an. Mane bang ta son bang ke, oh, alang mang pule, ho, atom kinam, ko tes lake kinepo. Amatsi to, kine, amatsi lason lo bon pule he. Anke aphi bang langlo ke, alangtum ta, ha, kinam pen pusita, khajana ke lapan alden mati di. Lasi sai mi hisab lo, so, 727 toka. Anke nephan nangki-un ke 6600. Amat loge loge ne ARO along puthot ala ingti do mati ARO he. Amat damlo, sir. Nephan khajana ke neke doubt lo la koson son nangpo nang, mane, amat pidun ha lo pule he. Amat ala ARO ingti bang ta, hala, Boro Babu lo ne pin hala Ronghang do mati. Ramsing pu ne pin he. Lapen hang jalo la bang nanglang jalo. Lake lason kali ke lake kom pusita nang bang e. Ong lo 1500 bak dam tahai. Fine, fine. Lo la pule he. Pan bak dam tahai. 1500 bak dam tahai. Lasi, kita mathalo fine kopan dampo la ho. Nge kopi a-fine lo. Ato to fine enlo meme to. Sir, apa nge ave mati. Dia laso alam lo. Amatsi ne laso aphuthak. Apor ave ne CM along ta report ta le pu mat non ta pali longlang ta ini ke tam ta mat. Nelitum vang si interview pi hai ma? CM. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.